Thug an damhsa Gaelach ardú croí is anama don phobal in Éirinn agus i gcéin leis na céadta bliain. Cé go bhfuil fhios againn go raibh na Gaeil ag damhsa, is beag cur síos nó taifead a mhaireann ón tsean-am in Éirinn a thugann le fios go raibh sé sin amhlaidh. Ins an tsraith seo amharcann muid siar ar an scéal iontach seo den rince in Éirinn agus leanann muid romhainn beirt damhsóir de chuid an lae inniu. Tá Niamh Taylor ó Bhéal Feirste Cois Cuain ag dul san iomaíocht don 5ú Corn Domhanda sa Rince Gaelach agus tá Pádraig Ó Dubháin, damhsóir ar an sean-nós ó Chill Chiaráin i gConamara ag glacadh páirte i gcomórtas damhsa ar an sean-nós ins an Oireachtas. Tá an damhsa Gaelach mar chuid lárnach d'oidhreacht chultúrtha na hÉireann leis na cianta. Ar ndóigh, tá dlúthbhaint ag an damhsa leis an cheol Gaelach, rud a chiallaíonn go bhfuil spiorad ann agus tá croí ann, rud a thaitníonn go mór leis na Gaeil. Tá gaol an-láidir idir an ceol agus an rince. Irish music alone will make you dance. Is breá liom bheith ag damhsa mar is breá liom an ceol. Is breá liom cineál an saoirse atá agat agus nuair a bhíonns mé ag damhsa. Is breá liom cineál tá tú in ann chuile shórt a chur amach as do chloigeann. Is caitheamh aimsire náisiúnta é an damhsa Gaelach ach is mó an tábhacht atá ag an damhsa sa lá atá inniu ann. Léiriú é an Lárionad Acadúil Dámh Chruinne Éireann Rince agus Ceol ar an tábhacht sin. Áit a riarann go príomha ar cheol agus ar dhamhsa na hÉireann. Think straight and tall. That's lovely. Pull up. Tugann an saineolaí an Dr Orla Ní Bhriain léachtaí ar stair an damhsa. Maidir le foinsí ar stair an rince, tá sé an-deacair tuiscint céard go díreach a bhí i gceist ag daoine nuair a luann siad rince, mar ins an dara haois déag agus an tríú haois déag agus an-luath ar ais sa stair, ní raibh focal ar leith sa Ghaeilge don rince. Right, let's take it again from the beginning. Two, Is iad focail iasachta iad damhsa agus rince. Tagann damhsa nó damhsa ón bhfocal Fraincise danser agus focal iasachta eile is ea an rince a chiallaíonn bheith ag scátáil ar an rinc. Tugadh isteach ó theangacha eile ach a úsáidimid anois go hiondúil nuair a bhímid ag trácht ar dhamhsa agus rince. Bhíodh na Gaeil ag gluaiseacht ar bhealach éigin ach níl fhios againn go díreach cén saghas rince nó damhsa Gaelach a bhí i gceist acu. Chuir na mílte duine ar fud na cruinne aithne ar an damhsa Gaelach mar gheall ar na seóanna stáitse Riverdance agus Lord of the Dance. I ngan fhios dóibh, ní léiríonn na seóanna spleodracha seo ach giota beag den scéal fairsing a bhaineann le cúrsaí damhsa in Éirinn sa lá atá inniu ann. Sé atá sa damhsa traidisiúnta anois ná damhsa ar an sean-nós, steip, damhsaí seit, damhsaí céilí agus gnéithe eile fite fuaite fríofa seo. Ach cá as a dtáinig na cineálacha damhsa seo uilig? Níl mórán fianaise againn ó thaobh tús an damhsa in Éirinn. Gan dabht bhí na hÉireannaigh ag rince agus bhí siad ag rince i gcomhair b'fhéidir rudaí sóisialta is mar sin de, ach níl an t-eolas againn ó thaobh cén saghas rince do bhí i gceist, nó na steipeanna do bhí acu, nó na coraí do bhí iontu. Tá sé doiligh a rá cad é mar a bhí na céad damhsaí seo, ach de réir mar a d'fhorbair agus a d'fhás pobal agus cultúr na hÉireann, is amhlaidh a d'fhorbair agus a d'fhás na cineálacha damhsaí a bhí á gcleachtadh ann. Deirtear go bhfuil an damhsa steip ar cheann de na damhsaí is mó stíle agus casta dá bhfuil ann ar fud na cruinne sa lá atá inniu ann. Níl foclaí agam le míniú duit cén dóigh a mothaím faoi mo chuid damhsa. Is damhsóir steip den scoith í Niamh Taylor as Béal Feirste. Tá an iomaí comórtas buaite aici agus tá sí i láthair ag Féile na Mí taobh amuigh de Chill Dhéagláin, Contae na Mí. Nuair atáim ag damhsa faighim like goosebumps. Like sin an dóigh a mothaím like tá ní ní thig liom é like a mhíniú duit mar is ceart mar go bhfuil sé Is rud fisiciúil é but ní mothaím gur gur spórt é. Sa rang damhsa bím ansin agus tá's agam go caithfidh an an stamina agus an fitness caithfidh tú uilig a beith réidh do like an comórtas sin an rud a bhfuil mé ag damhsa fá choinne ach nuair atáim ar an ardán sin tá mé ansin fá choinne mo lucht féachana. Seo ceann de na comórtais a mbíonn Niamh páirteach iontu le linn na bliana, an chéad cheann aici i mbliana. Ina dhiaidh seo, beidh sí ag glacadh páirt ins na craobhchomórtais domhanda. Tá achan rud a bhfuil mé ag déanamh nua so tá mé iontach neirbhíseach chun iad a fháil déanta roimh an Craobh na hÉireann. Ar dtús bíonn déanann m'aintín Orla mo ghruaig, bíonn uirthi wig a chur orm chun an méid ceart a fháil do mo chuid gruaig. Ansin bíonn uirthi mo smideadh uilig a dhéanamh agus mar gheall ar na soilse uilig beidh tá sé le bheith iontach dorcha le cuma ceart a bheith air fá choinne an ardán. Bím ag traenáil like an tseachtain ar fad so de ghnáth bíonn mo chosa like bíonn siad nimhneach so bíonn orm like téamh suas ar dtús ansin a lán stretchanna difriúla a dhéanamh. Tá brú uirthi mar go bhfuil 3 dhamhsa úr-chóirithe le déanamh aici inniu. Tá Niamh mar a bheadh lúthchleasaí gairmiúil ann i mbun traenála agus is ionann an t-ullmhúchán a dhéanann sí d'fheis áitiúil mar seo ná do chraobhchomórtas mór. Ní thuigeann achan duine cé méid obair caithfidh tú cur isteach. Nuair a smaoiním air, like, is mise buaiteoir Craobh an Domhain ag an mbomaite agus ba mhaith le achan duine eile bheith i d'áit. So caithfidh tú smaoineamh ar an obair uilig a bhfuil achan duine eile a dhéanamh agus caithfidh tú sin a iolrú faoi 1000 agus an méid sin obair a chur isteach. Like, caithfidh tú just eat, sleep and breathe damhsa. Ní fios cá huair a cuireadh tús leis an cheol ná leis an damhsa. Ach glacaimid leis go raibh na Gaeil de shíor ag damhsa. Sna meánaoiseanna bhíodh an léiriú ceoil is damhsa i bhfad níos simplí. Níorbh ionann caighdeán na n-uirlisí cheoil ag an am sin agus ní raibh am le cur amú ag muintir na tíre. Seans fad saoil an chloch is mó a bhí ar phaidrín acu. Faoi 1169 bhí na Normannaigh lonnaithe sa tír agus thug siad leo tréithe cultúrtha úra. Déantar tagairt do chineál éigin damhsa de chuid na Normannaigh i bpíosa filíochta sa bhliain 1265. Ceann de na chéad tagairtí atá againn don rince ná gur tagairt a déanadh do caroling. Agus ní hé carúil na Nollag a bhí i gceist leis sin ach carúil go raibh gluaiseacht agus rann rithimiúil i gceist leis. Mar shampla, Is trua gan fat don mhaor agam, is trua gan fat don mhaor agam, gur déanadh athrá air agus go raibh gluaiseacht rithimiúil i gceist leis. Tháinig imircigh eile chun na tíre agus stíl dhamhsa úr leo ina dhiaidh sin. Ba mhó an tionchar a bhí ag na damhsaí seo ar stíl ár gcuid damhsaí féin. Bhí rincí eile ag teacht isteach agus tá fhios againn ó fianaise na rincí do bhí ann agus siad siúd an hé, an rince fada agus an Trenchmore. Ó thaobh an hé de, téann sé siar siar go dtí an séú haois déag. Do scríobh Tionneau Arboux leabhar darbh ainm Orchesographie. Nuair a bhíonn sé ag caint faoin hé, tá sé ag rá go raibh daoine ag déanamh interlace agus an saghas interlace a bhí i gceist ná figure of eight. Bhí siad ag dul isteach is amach is ag déanamh an figure eight i gceist. Is ó na cineálacha úra seo i bhfad ó shin a shíolraigh cuid mhaith den damhsa a mbeadh aithne againne orthu inniu. Ina. dhiaidh sin bhí an rince fada agus an trench mór agus saghas rince fada do bhí i gceist, saghas líne do bhí i gceist, duine taobh thiar duine eile agus ag rince mórthimpeall. Thosaigh mé féin chomh fada anois tá mé in ann cuimhniú air nuair a bhí mé i mo ghasúr anois. Bhí mé cineál pramsáil thart agus lá amháin bhí mé sa mbaile agus chonaic m'athair mé is d'iarr sé isteach sa gcistineach orm is dúirt sé liom dhul ag damhsa is rinne mé píosa dhó is dúirt sé go raibh mé réasúnta agus uaidh sin níor stop mé ariamh. Tá mé. Ag imeacht i gcónaí. Bhí iomrá riamh ar mhuintir Uí Dhúin as a gcumas damhsa ar an sean-nós agus tá Pádraig ag cur leis an traidisiún teaghlaigh sin. Bronnadh an chéad duais ag Comórtas an Oireachtais ar a dheartháir Gearóid anuraidh den chéad uair. Ba mhór ag Pádraig an duais a thabhairt leis i mbliana agus a ainm féin a chur ar liosta na máistrí damhsa sin. Dhomsa, b'fhearr liomsa bheith istigh i measc daoine agus b'fhéidir théis bleaist deochanna a bheith ólta agus sin é an t-am is fearr liomsa bheith ag damhsa. Mar feicfidh, níl aon brú ort mar cuma leat, déanann tú do phíosa is baineann tú sult as. Ach nuair atá tú curtha ar an cineál spota seo, idir na soilsí agus na cameras, is mór an jab bheith ag cuimhniú ar an damhsa a dhéanamh ceart ach caithfidh muid a thriail amach agus amantaí éiríonn linn is amantaí ní éiríonn ach. Thaistil a athair, Séamus, an domhan ag damhsa le Comhaltas Ceoltóirí Éireann. Bhuel, sé m'athair, Séamuisín Devaney mar mar a thugann daoine air, Séamus Ó Dúin. Tá mé ag ceapadh gurb é sé rí an sean-nós é. Ní fhaca mise riamh duine ar bith atá in ann a chuid céimeanna a dhéanamh. Ins na hochtóidí, rinne duine den ghlúin úr aithris ar stíl dhamhsa Shéamais. Nuair a bhí m'athair ar tour le Comhaltas, dúirt sé go mbíodh Michael Flatley ag breathnú air agus spreag sé Michael Flatley. Sé an rud a chuir Michael Flatley ar thaitin le Michael Flatley faoi m'athair ná úsáid na lámha agus úsáid damhsa Gaelach, má tá sé ag éinne tada faoi damhsa Gaelach, sé a bhíodh na lámha thíos acu. Thug m'athair cúpla leid dhó. Uair ar bith a fhaighim m'athair ag damhsa, tá sé cineál, ní chreidfeá, fiú go dtí an lá atá inniu ann, ní chreidfeá an bealach a chuireann sé sin a chuid céimeanna trasna. So tá sé in ann a bheith ag damhsa agus tá sé chomh maith is a rá go bhfuil sé ag caint lena chuid cosa mar tá tá sé in ann rud ar bith a dhéanamh leo. 1, 2, 3, and Léim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Léim, 2, 3, Léim, 2, 3. Tá Niamh Taylor ag súil go mbainfidh sí Craobhchomórtas Damhsa an Domhain den chúigiú huair. Tá sí ag Féile na Mí inniu. Tá deirfiúr óg léi, Aisling, páirteach san Fheis don chéad uair riamh. Tá lánbhaint ag mo chlann iomlán le damhsa. Rinne mo sheanmháthair damhsa agus mo mhamaí agus mo dh'aintín agus anois mo dheirfiúr. Thosaigh mé ag damhsa agus mé 3 bliana d'aois. Tá mo dhá aintín cosúil le deirfiúr agam agus bhí sin an t-aon rud a bhí mé ag iarraidh damhsa mar go raibh iad siúd ann. Sé just rud a bhfuil i bhfuil s'againn uilig. Tá déanann mo mhamó anois ina gcónaí damhsa agus tá ranganna damhsa ag mo dhá aintín so beidh sé ansin go deo. Bhí mo dheirfiúr óg ag damhsa agus bhí seo an chéad comórtas a bhí sí ábalta gúna agus smideadh agus achan rud a chaitheamh so bhí muid ar bís le ise ag damhsa chomh maith is a bhí sé. Fuair sí tríú áit so bhí muid iontach sásta faoi sin. Sé'n rud is tábhachtaí ag Niamh ná go ndearna sí a seacht ndícheall sa chomórtas. Díríonn sí a hintinne ar chomórtas s'aici féin nó tá comórtas na mban thar 18 mbliana ar tí toiseacht. Ag tús an bliain tá Craobh na hÉireann agam agus de ghnáth maidir le achan. Comórtas mór a bíonn agam, déanaim cúpla comórtas roimhe sin. Déanaim an rud céanna chun leis an Craobh na Craobh an Domhain. Déanfaidh Niamh 3 dhamhsa inniu, cinn úra a chóirigh a múinteoir damhsa di agus í ag iarraidh Craobhchomórtas Damhsa na hÉireann a bhaint den chúigiú huair. Tá na céimeanna úra seo á chleachtadh aici le míonna anuas. Ach inniu, beidh duine eile san iomaíocht léi ar an ardán céanna agus í ag iarraidh a cuid céimeanna féin a léiriú go snasta. Níl fhios agat cén dóigh a mbeidh céimeanna s'acu nó an bhfuil spins acu nó an mbeidh siad ag rith in áit amháin so tá sé deacair. Is fuath liom seo mar go bhfuil tú ag cleachtadh fá choinne na seachtaine agus na míosa. Ba ghnách just cuirim ceist orthu cén bealach a dtéann tú? An dtéann muid sa treo céanna, oibríonn muid amach cé a théann ar dtús. Ach leis an fhírinne a rá, nuair a faigheann tú ar an ardán sin, níl tú ag smaoineamh ar an damhsóir eile, so is cuma cén dóigh a dtéann iad siúd. Ba mhó an tionchar a bhí ag Réabhlóid na Fraince in 1789 ar chúrsaí polaitíochta ar fud na hEorpa. Bhí an tionchar seo le sonrú in Éirinn fosta, ní amháin i gcúrsaí polaitíochta ach i gcúrsaí damhsa fosta. Cuireadh tús le ré órga ag an phointe seo le theacht an mháistir damhsa. When you have French Revolution, well the dance masters were a bit redundant because they were teaching the aristocratic classes. So after revolution, what did they do? They came over to England and to Ireland. When they came to Ireland, they met with the Irish music. Now the Irish music of the time would have been largely jigs. And they started to compose steps or compositions to the Irish music to the jigs. D'úsáid siad cuid de na gluaiseachtaí a bhí ag na cúirteanna mar shampla san Eoraip ach d'athraigh siad an ceol, chuir siad é leis an gceol Gaelach. So tá gluaiseachtaí cosúil le La Grande Chaîne, slabhra mór, agus Les Moulinettes, lámh isteach sa lár baill. Agus tá muid á dhéanamh. Ach dá n-aistreofá an ceol, d'fhéadfá é a chur chuig aon tír eile ag an am céanna. The dance masters were very much above the peasants, but they weren't exactly part of the big house. They might have been accepted in there to teach the daughters of the big house, so they behaved accordingly. They dressed with a cane and tailcoats and jacket and a, a nice tall cap. They were very much convinced that they were above the peasant and they always wore light pumps, which would have been a sign of like, wow, what a dandy kind of, you know. Gaillimh. Taobh thiar den damhsa, an chuid eile de mo shaol mar a deir siad, bím ag plé le le feirmeoireacht as an áit seo. Bíonn muid ag plé le caoirigh is beithígh is caiple, tá cineál gach uile ainmhí againn. Tá sé suas aige féin ar sa chuid eile dhéanamh. Is breá liomsa a bheith in ann rud eicínt mar sin a dhéanamh taobh thiar den damhsa mar tógadh muid istigh sna na ainmhí agus an rud a tógfar thú leis. Is é cineál triail tú a choinneáil ag imeacht. Tógadh muide le beithígh is caoirigh. Ní bheinn aisteach mura mbeidís sin a'msa féin agus bím ag plé leo sin anois is arís. Tá mé ag déanamh ranganna ar an sean-nós agus bíonn muid ceol, seinm, bíonn muid iarrtha áiteachaí. Nó má tá tusa ag múineadh damhsa agus tú iarrtha ceol áiteachaí, Ní bhíonn na seachtaineachaí i bhfad ag imeacht. Deireann daoine linne go bhfuil 2 stíl difriúil againn, agus b'fhéidir go bhfuil, ach tá muid in ann dhul agus chuaigh muid go leor áiteachaí agus tá muid in ann dhul amach le chéile agus céim le céim a dhéanamh mar a chéile díreach, nós go mbeadh duine amháin ag damhsa. Tá muid in ann imeacht. Said go céimeanna difriúil. Ag an am céanna tá muid ag timeáil agus tá muid in ann theacht back le chéile arís agus feictear domsa gur is breá an rud é a bheith in ann a dhul ag damhsa le duine a tóigeadh thú in éindí leis, duine atá eolas agat air, said is mór. An rud é sin. Tá sé mí ó bhí sé amuigh. Tá sé mí ó bhí sé sin. Tá sé. An rud is deise faoi Conamara cheapfainn ná tá saoirse a'd ann. Nuair atá tusa i do ghasúr i gConamara, tá tú in ann do rogha rud a dhéanamh, tá tú in ann dhul amach taobh amuigh de do theach, tá tú in ann dhul siúl thrí garrantaí, tá tú in ann dhul cineál áiteachaí tá tú in ann dhul ann. Ach go mbeifeá istigh i town nó istigh i cathair, ní bheifeá in ann na rudaí sin a dhéanamh. Caithfidh sé go bhfuil scil ar leith ag Niamh agus 4 chraobhchomórtais domhanda buaite aici. Tá an damhsa sa bhróg éadrom ar cheann de na damhsaí is láidre dá bhfuil aici, agus a thuill clú di mar gheall ar a cuid teicnící. An damhsa seo go hiomlán difriúil ón gnáth damhsaí eile. Caithfidh tú bogadh agus caithfidh tú an ord a úsáid. Sa damhsa seo caithfidh tú smaoineamh cuid mhór ar cé chomh ard is atá tú, ar do bharraicíní agus na léimeanna uilig a dhéanann tú. Caithfidh tú beith cúramach an dóigh a dtagann tú amach astu gan like do chos iomlán a bheith ar an talamh. Tá ceann amháin eile le déanamh. Seo damhsa go hiomlán nua nár dhéanamh mé roimhe le ceol nua agus achan rud so tá mé iontach neirbhíseach. Bogann an comórtas ar aghaidh anois chuig ardán níos lú do na damhsóirí ar leith. Tá seo ar cheann de na damhsaí is tábhachtaí do dhamhsóirí i gcomórtas. Léiríonn sé a n-ábaltachtaí agus cinnfidh sé an mbeidh an bua acu nó nach mbeidh. Mé féin agus mo mhúinteoir damhsóra, ní shíleann sé go ba chóir go bhfuil mórán bogaidh ann, níl an méid sin taistil le déanamh agat agus tú ar an stáitse. Tá sé níos mó faoin rithim atá sa damhsa agus tá tú ag bualadh an t-urlár agus faoi na beats. Ceangailte níos mórán leis an cheol agus an dóigh a bhfuil tú ag déanamh na céimeanna le bogadh isteach ansin agus an rithim uilig. Tá tusa ar an ardán leat féin so tá an moltóir ag amharc ort so leis an fhírinne a rá ní sílim go gcaithfidh tú bogadh chomh mór sin. Is múinteoirí rince iad beirt aintíní le Niamh, Deirbhle agus Orla, agus tá siad anseo inniu le tacaíocht a thabhairt di. Bhí sí ar fheabhas inniu. Ní féidir liom rudaí a phiocadh amach níos mó léi. Níl, ní dhéanann sí rud ar bith mícheart anois. Tá steps nua aici so bhí sí ag cur sin an chéad, yeah, bhí sí iontach neirbhíseach agus bhí sí ag cur iad ar an ardán don chéad uair so bhí bhí sí ar fheabhas. Okay, can our five top ladies step forward please? D'éirigh go geal leis an chéad léiriú seo de dhamhsaí úra Niamh. And the winner of our 18 to 19 Championship 2012 goes to competitor 335 Niamh Taylor from the Doherty School in Belfast. Tá mé ar bís. Bhí thar barr leis an leis na torthaí sin. Mar gheall ar na damhsa go bhfuil siad uilig nua agus achan rud, tá mé sásta go bhfuil siad gur chuaigh siad uilig mar is ceart agus go síleann na na moltóirí go raibh siad go maith fá choinne an chéad áit. Ar chlár na seachtaine seo chugainn, gheobhaidh muid amach faoin ghlúin úr de mháistirí damhsa a tháinig chun solais in Éirinn agus cad é a chuir deireadh leo. Leis sin, beidh Pádraig agus Gearóid i mbun damhsa ag an chéad chomórtas s'acu i mbliana ag Féile an Phléirice agus beidh Niamh páirteach i gCraobhchomórtas Damhsa na hÉireann.